Third heat. 100 na pwan? Okma nang final na. Apa 100? La na. La na final tomorrow for 100. We'll see who's gonna be the champion. Really, Naput? Good, good. Number 2, Kapanes, number 1, Guam. Congratulations, Angelo, seni Guam. Cheyenne seni Kapanes. Iwe red boy seni White Flower. FBC, FBC, FBC West. Iwe, sipwe sa weweiti porausen usun ach ifen pwe Fero, itifichiwon. Ia, atotaka, first chief, iwe saingono pwe Fero, itifichiwon. Go. Yes, sir. Ina, ina, ina. 82. 82, 82. 82, 82, napochei. Amuchu. Kopwe pepe, amuchu, amuchu, amuchu. Ei, ei, down. Amuchu. Oh, my God. Ina, ina. Mutukani, mutukani, watte. It's okay. Put right ankle. Oh. Yeah. Thank you. Wow, man. Rajak. Can you get the right ankle? It's so. Yeah. Green, white, blue. Wala eh. Rasa. Rasa, rasa. apasa. White, pink, green, red, red, pink. White, red, pink.